Ya Habibi, ya Muhammad. Radhiyallahu ta'ala an hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jami'at wa ila arwahi jami'il anbiya wal mursalin, jami'il malaikatil muqarrabin, jami'il fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mufassirin wa sa'ada sufiyan wa haqiqin, wa ila arwahi jami'il awliya min masyariqil ardi wa magharibiha, ila arwahi jami'i masyayikhina, mustajina wa darisina, jami'i abaina, ummahatina, jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wal muslimat. Sayyidina wa Syekhuna Sayyidina Abu Hanifah, Malik, Sayyidina Malik, Malik Syafi'i, Ahmad bin Wa ila ruhil Imam Hasan Asy'ari Mansur Madin wa Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ibrahim Khalwati, Syekh Muhammad Saman Al-Madani, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, Al-Banjari, Syekh Abdul Al-Banjari, Syekh Muhammad ibn Unawar Al-Bantani, wa Syekh Zainuddin As-Sumbawi, wa Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari, Syekh Ruwani Abdan Saman, wa Syekh Hasan Darmiji, Syekh Ali Mahfuz Zakaria, Syekh Ismail, Syekh Muhammad Sani Darmiji, Syekh Ali Zakaria, Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, Syekh Ahmad. Syekh Nirnah, Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatal muqarrabin. Ya Rahman ya Rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah malam hari ini kita melanjutkan kajian kita, sama-sama kita belajar kepada musannif pengarang kitab, yaitu Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, di dalam kitab Sabilul Muhtadin di halaman 161. Faslun, ini suatu pasal pada menyatakan orang yang wajib atasnya sembahyang, dan barang nang disebutkan sertanya. Bermula tiada wajib sembahyang melainkan atas tiap-tiap orang Islam yang balig lagi akil, balig lagi baakal, laki-laki atau perempuan, atau khunsa. Khunsa ini manusia yang diberi oleh Allah, nah, kelamin ganda. Kelamin babinian ada, kelamin lalakian ada. Kemaluan babinian baisi jua, kemaluan laki-laki baisi jua. Nah, wajib jua inya sembahyang bila inya akil balig. Lalu panisbatan hukum pang lawan inya dimapa? Mana yang lebih dominan sifat itu yang nampak lawan inya. Kalau si khunsa tadi condong kepada ke laki-laki, maka hukumnya yang berlaku lawan inya kaifiat sembahyang lalakian. Apabila sifatnya itu dominan lebih maungguli sifat kepada babinian, maka lakunya dalam salat inya seperti kelakuan salatnya babinian. Nah, jadi laki-laki atau babinian atau khunsa, orangnya Islam, balig, baakal, wajib atasnya sembahyang. Nah, lawan mun inya babinian, suci daripada haid dan nifas, maka tiada wajib sembahyang atas kafir yang asli pada pihak dituntut dengan dia di dalam dunia, karena tiada sah sembahyang daripadanya. Karena bahwasanya kafir zimmi tiada dituntut ia dengan suatu jua pun di dalam dunia, dan kafir yang lain daripada zimmi itu dituntut ia dengan masuk Islam atau membayar jizyah. Tetapi wajib sembahyang atas kafir yang asli itu pada pihak disiksa ia di dalam akhirat atas meninggalkan sembahyang di dalam dunia. Dan demikian lagi meninggalkan zakat, meninggalkan puasa, ini kena disiksa di akhirat, dan lain-lainnya daripada segala furu', cawang cabang syariat. Karena dapat ia memperbuat tadi dengan masuk Islam. Dan tiada wajib ia atas kanak-kanak, dan kada wajib sembahyang pula atas orang gila dan nang pitam dan nang mabuk, karena ketiadaan taklif bagi mereka itu. Dan tiada wajib ia atas perempuan nang haid dan perempuan nang nifas sembahyang, karena tiada sah sembahyang daripada keduanya. Dan lagi karena bahwasanya diberati keduanya atas meninggalkan dia. Jadi babinian tu haid, babinian itu nifas, kada boleh sembahyang. Nah, nya sembahyang kada sah jua lawan badusa, baik parai. Muka itu guru aja haid balawasan aja, bah, nenek. Nah, tumat-tumat aja haid tu. Nah, maka apabila Islam kafir yang asli, tiada wajib atasnya dan tiada sunnah baginya mengqadha sembahyang nang luput di dalam masa kafirnya. Tatapi haram atas mangkada dia dan lagi kada sah ia, karena menggemarkan ia baginya pada Islam. Amunnya urang kafir asli nitu tu lah, hudah umur 70 tahun, diberi taufik Allah, lalu sidin baislam. Amunnya sidin wajib mangkada sembahyang mulai akil balik sidin. Tu banyak urang Islam nang kada, urang kafir nang kada mau masuk Islam karena dibebani. Nah, kada haram mangkadanya inya, kayapa badusa tu ngarannya. Nah, itu supaya menyenangkan. Nah, menggemarkan inya lawan Islam. Islam itu kada membebani. Karena firman Allah Ta'ala, "Qul lilladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf." Katakan olehmu ya Muhammad bagi segala mereka nang kafir, jika Islam mereka itu diampuni bagi mereka itu barang nang telah terdahulu ia daripada dosanya, dan lagi karena bahwasanya jika dituntut daripadanya mengqadha segala ibadah nang di dalam masa kafirnya, niscaya adalah ia jadi sebab bagi taksirnya, kurangnya daripada Islam, karena banyak masyakatnya, banyak kasulitannya padanya. Istimewa pula apabila telah lalu, nah, yang banyak umurnya masa kafirnya. Minuman dulu nah. Bismillahirrahmanirrahim. Mi, ayo, barataan minum. Allahumma shalli ala. Alhamdulillah ya Allah. Dan apabila Islam kafir, niscaya diberi pahala ia atas barang nang telah diperbuatnya akan dia di dalam kafirnya. Ni mun inya urang kafir tu baislam, apa aja perbuatan baik inya itu semasa inya kafir tadi diberi pahala. Nah, yang mana segala amal kebajikannya tadi nang inya perbuat tadi tiada berkehendak kepada niat. Seperti misalnya memerdekaakan budak atau bersedekah dan barang sebagainya. Demikianlah nang tersebut di dalam kitab Nihayah nang dinukil daripada kitab Majmu'. Jadi urang kafir ini di masa akil baliknya, ini kafir asli nih, ada melakukan kebaikan, menolong orang, bakti sosial, membantu bencana alam, nah, menolong orang nang susah, membantu orang nang ditimpa penyakit, nah, memberikan sosial pendidikan, menjadi orang tua asuh, membangunkan sekolah, membangunkan prasarana-prasarana infrastruktur untuk sosial masyarakat umum. Inya kada beniat napa-apa kada. Tapi urang nang kaini waktu inya kafir kada beniat jadi niat. Lalu bajalan waktu, Allah beri taufik inya baislam. Nah, walaupun amal-amalnya nang kebaikannya tadi kadada niat, itu diberi pahala oleh Allah. Nah. Adapun kafir nang kada asli, yaitu orang nang murtad. Urang murtad ini apabila Islam iya, maka wajib atasnya mengqadha sembahyang yang luput akan dia di dalam masa murtadnya hingga masa gila yang di dalam murtadnya. Ni urang ni Islam asalnya. Karena tapangaruh kadudukan, tapangaruh laki-laki, tapangaruh parampuan, terpengaruh harta benda, terpengaruh kemewahan dunia, hakun bemurtad. Asalnya urang ni Islam. Imbah babini urang sebelah, umpat sebelah am. Imbah balaki urang sebelah, umpat sebelah ah. Diiming-imingi harta, hakun umpat sebelah. Diiming-imingi gawian, hakun umpat ka subalah, manyubalah. Asalnya Islam, kafir. Lalu insaf, diberi kasadaran oleh Allah. Berjalan hari, minggu, bulan, tahun, Allah beri pulang taufik inya nini untuk baislam. 7 tahun murtadnya hanyar Islam, 7 tahun jua inya manggawi sembahyang nang inya tinggal tadi. Di dalam 7 tahun tadi, tangah 2 tahun gila. Maka 5 tahun satangah haja leh sembahyang nang diqadhanya, kada, tatap ka 7 tahunnya. Kanapa bisa demikian? Karena dibesarkan pekerjaan atasnya. Bersalahan masa haid dan nifas nang di dalam murtadnya seorang babinian, maka tiada wajib atas perempuan yang murtad, nah, nang inya haid atau nang inya nifas, mengqadha sembahyang di dalam masa haidnya atau masa nifasnya. Ni mun parkara haid lawan babinian nang murtadah ni nih. Nah. Murtad inya. Asalnya Islam, murtad. Karena balaki urang sebelah, murtad. Nah, murtad, murtad sehari, 2 hari, sabulan, 2 bulan, saminggu, 2 minggu, satahun, 2 tahun, diberi oleh Allah kesadaran. 8 tahun kawin, kadada kebahagiaan, ketenangan dalam hidup inya. Salah pang jadinya aku ni maambil keputusan. Lalu babulik pulang baislam. Maka selama inya haid, selama bamurtad tadi, sembahyangnya itu kada wajib inya qadha di waktu haidnya tadi. Misalnya inya haid dalam sabulan itu seminggu, maka dalam 30 hari potong 7 hari. Itu dalam 30 hari. Mun satahun 360 hari, kawa haja mahitung. Nah. Bila inya 300 hari, berarti 70 hari inya kada sembahyang. Kalau adat kebiasaannya haidnya seminggu. Potong beranak pulang inya, darah nifas keluar. Berapa bersihnya? Oh, bersihnya 40 hari inya, potong pulang 40. Itu kada wajib inya mengqadha sembahyang itu. Nang lainnya wajib. Bermula perbedaan antara nang demikian itu, bahwasanya yang haid dan yang nifas itu diberati keduanya atas meninggalkan sembahyang dalam masa haid dan masa nifasnya. Maka yaitu membayar ia akan barang nang telah disuruhkan ia dengan dia, dan nang gila itu kada diberati ia dengan meninggalkan sembahyang dalam masa gilanya. Maka tiada dikata bahwasanya ia telah membayarkan barang nang telah disuruhkan ia dengan dia. Dan tiada wajib atas kanak-kanak laki-laki atau perempuan apabila balig ia mengqadha sembahyang yang luput akan dia di dalam masa kanak-kanak ia, karena katiadaan taklif baginya. Tetapi sunnah mengqadha dia. Ayo, ini kakanakan nih, umur 10 tahun balum balik lalakian, 11, 12 balik kam. Berarti berapa tuh sampai ke 12? Mencapai balik ni kan inya 12 tahun. Kada wajib inya ni mengqadha, tapi sunnah. Bila inya mengqadha, diberi pahala. Tapi bila inya kada mengqadha, kada dapat dusa. Syahdan, apabila genaplah umur kanak-kanak itu 7 tahun, dan adalah ia pada ketika itu mumayyiz, yaitu yang makan dan minum dan istinja dengan sendirinya, itu mumayyiz ngarannya. Sederhana lawan kita memaknakan mumayyiz itu. Bila inya kawa babasuh behera sorang, kawa makan sorang, kada disuapi lagi oleh uma bapanya, makan kada disuapi lagi, minum kada diminumi lagi, bahera kada dibasuhi lagi, ngarannya mumayyiz itu sudah. Wajib atas walinya, yaitu bapaknya atau neneknya, bapaknya atau kainya. Nah. Atau napa? Wasiah bapaknya atau neneknya nangapa manyuruhnya. Dan seperti pula tuan manyuruh lawan sahayanya, lawan budaknya. Dan maudu dan musta'ir dan imam dan sekalian orang Islam pada kanak-kanak nang tiada baginya wali mengajari dia barang nang tak dapat tiada dari mengetahui daripada segala pekerjaan agama Islam yang daruri lagi nang bersamaan padanya orang awam dan orang hawas Yang jadi kafir barang siapa manyangkali dia. Ujarnya kada wajib kita nyuruh anak anu sembahyang. Nah, menyuruh tuan kada wajib menyuruh karyawannya sembahyang. Ini bahaya nih. Nah, makanya kita di dalam bausaha, babisnis, apalagi bisnis kita itu ada karyawan, itu penting, sangat penting. Ya. Kalau kita bisi karyawan, siang itu istirahatakan inya. Ada anjuran untuk inya sembahyang dan makan siang. Kalau kita perusahaan ganal, wajib kita menyediakan tempat untuk inya bisa melakukan sholat. Kita bisi pembantu, pembantu kada sembahyang, kada usah dipakai. Bulikakan. Kita bisi karyawan, karyawan kada sembahyang, kada usah digawiakan. Maulah petaka lawan kita di akhirat dulu nang paling utama. Di dunia nang hartanya kada berkat nang didapat, di akhirat jadi celaka. Gara-gara sorang maulahakan gawian, urang kada tasembahyang. Apa baik memberi duitnya sama sekali, nah, beri duitnya. Lalu ada pertanyaan, kayapa guru, jar. Ujar guru, ikam bisi karyawan berapa ikung? Sekian ikung. Jam siang tu istirahatakan inya. Suruh untuk sembahyang. Sembahyang ikam bulik ke rumah, makan ikam di rumah. Ikam jangan di sini. Jangan di tempat pekerjaan ini, bulik ikam dulu. Tapi jar guru, dangar-dangar kada sembahyang, mata ikam melihat inya kada sembahyang sementara inya bulik teh. Kada melihat guru, mun kada melihat, husnuzan ikam. Sangka baik ketika inya bulik setengah jam tadi, di waktu inya itu sembahyang dan makan. Kena begawi pulang inya. Asar kena, jangan sampai maghrib inya disuruh bulik. Sebelum itu jam 5 bulik dah ikam. Dilupahan pang guru kayapa jar. Nah, bisa mikirakan. Hakun maambil upah talarang sadikit, tapi nang diambil upah ini penyembahyang urangnya. Daripada maambil upah nini murah, tapi urangnya mulai juhur ka asar kada basambahyanganan. Kanapa kada basambahyanganan? Kita manggawiakan gawian harian. Istirahat inya bulik kadada. Nah, ini jadi masalah jua lawan di kita. Siapa nang manyangkali perkara ini, maka hukumnya kafir orang ini. Kufur dengan ajaran Nabi Muhammad. Wah, kita kada wajib menyuruh pembantu kita, kada wajib kita menyuruh anak buah kita. Urusan kita anunya lain, anu kada sama. Urang ni manyangkal nang ini nih, pakapir urangnya. Perkara sembahyang nih. Anak paribasanya kada sembahyang, dilihatakan sampai ka tuha. Matimu kena menyangka haja, kena manarima aja tu ikam. Nah, kada betah kada manarima. Kai aja betanggung jawab menyuruh malajari cucunya, apalagi anak. Kita ni jangan hanya bisa maulah anak haja, maingati kawajiban kada lawan anak. Suruh sembahyang. Mulai kakanak dilajari inya tu untuk sembahyang. Kaina mun sudah balig inya kada marasa takajut lagi karena inya marasa sudah ada punya tanggung jawab. Kan mendidik ngarannya, membawai. Jumat dibawai ke masjid inya. Padahal balum wayahnya inya sembahyang, lalakian bawa ke masjid. Dikanalakan inya tentang kewajiban sembahyang. Kaina mun sudah inya balig, inya kada bingung lagi untuk sembahyang. Badimapa handak mambawai ka masjid, kuitannya kada sembahyang. Napa pang anaknya jua jadi hantu mariaban. Cuma kita tu dipikirakan pulang, nang sembahyang aja kita kada tantu salamat, apalagi nang kada sembahyang. Maka setengah daripada nang demikian itu, yaitu mengenal Allah dan mengenal segala pesuruhnya, dan mengambil sekalian nang diwajibkan, nang diharamkan, maka wajib atas mereka itu mengajari dia akan nang demikian itu, dan mengajari akan bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diparanakakan di Makkah. Ini wajib jua kita kuitan, kadanya masalah sembahyang aja diwajibakan kita malajari anak. Malajari mengenalakan Nabi Muhammad lawan anak. Nak, Nabi kita nakai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita nakai diranakakan, dilahirakan di Makkah. Nama abahnya nakai, ngaran abahnya nakai Abdullah. Ngaran kainya nakai Abdul Muttalib. Nama ibunya nakai Aminah. Urang mana? Nabi kita nakai urang Arab. Nabi kita nakai bangsa Quraisy. Nabi kita nakai wajahnya indah banar, bungas banar. Nabi kita nakai perangainya baik banar. Nah, Nabi kita nakai warna kulit Nabi nakai putih warna kulit sidin. Nabi kita nakai dijadikan oleh Allah akan dia nabi pesuruh di mana? Di Makkah. Nabi kita nakai diangkat oleh Allah menjadi rasul itu batampat di Makkah. Nah, maka yaitu Nabi Allah dan pesuruh Allah kepada sekalian makhluk, dan nakai Nabi kita wafat nakai di Madinah, dan nakai sidin dikuburakan di Madinah nang Munawwarah binurihi sallallahu alaihi wasallam. Hah, jadi mengenalakan Nabi di mana lahirnya, nah, siapa ngaran abah sidin, di mana lahir Nabi? Makkah. Bangsa apa? Quraisy. Abah sidin siapa? Abdullah. Kai sidin siapa ngarannya? Abdul Muttalib. Ibu sidin siapa ngarannya? Aminah. Aminah siapa? Anak Wahab. Nah, diangkat jadi rasul di mana sidin? Di Makkah. Wafat sidin di mana? Di Madinah. Dikuburakan di mana sidin? Di Madinah. Itu ta. Nah. Dan wajib pula atas mereka ketika itu menyerahkan dia dengan mengerjakan sembahyang tunai, menyuruhakan dia. Nah, suruh inya mengerjakan sembahyang tunai dan mengqadha, qadha nih, dan puasa dan lainnya daripada segala amal syariat yang jahir Dan jikalau sunnah sekalipun seperti bersugi basiwak. Nah, sebelum sembahyang tu nak ai sunat basiwak. Sangaja aku bersiwak karena Allah Ta'ala. Nah, kaya ini nak ai disuruh. Nah, jangan tahu sembahyang aja. Nah, rak'ataini bisiwak khairum min sab'ina rak'ah bighairi siwak. Dua rakaat basiwak lebih baik daripada 70 kali tanpa siwak. Diberitahu jua nih, ini perkara sunnah nih. Karena siwak ini lawan Nabi wajib, lawan umat sunnah. Makanya Nabi, "Laula an asyukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli shalah." Andai aja tuh basiwak ini kada mamasyakatakan, kada mangalihkan lawan umatku, niscaya aku wajibkan, jar Nabi, aku perintah untuk bersiwak ketika handak sembahyang. Nang kadua wajib lawan Nabi itu nang apa? Sembahyang witir. Sembahyang tahajud tu lawan Nabi wajib, lawan umat sunnah. Witir mintu jua. Nah, kada pernah tatinggal Nabi sampai ka wafat witir nih. Nah. Amun Nabi kan sembahyang malam itu, ya ayyuhal mudassir qumil laili fa'anzir, itu disuruh sembahyang malam. Dan wajib pula atas mereka itu, yaitu kuitan, kai, nah, urang nang batanggung jawab malajari urang-urang nang kadada walinya, ada kalu tuh. Walinya kadada lagi, mahayabang inya. Anak jalanan, kadada batang, kadada walinya. Nah, kita nang urang Islam nang ini, nah, wajib malajari anak jalanan nang kadada walinya tadi tuh. Dilajari inya. Dan wajib pula bagi walinya menegahkan dia daripada berbuat segala nang diharamkan seperti zina, liwat, mencuri, minum arak, mabuk, manyabu, macam-macam, dan mangupat, dan mangadu-ngadu, ngadu domba. Ajari jua jangan mencaci, jangan mencaci-caci, jangan berdusta, dan barang sebagainya. Dan apabila anak tadi baganap umur kanak-kanak nang mumayyiz itu 10 tahun, berarti ini di bawah 10 tahun malajari ini nih. Bila inya sudah anak tu 10 tahun, wajib atas mereka itu mamalu dia, mamukul dia. Nah, dipukul inya. Nah, atas meninggalkan sembahyang tunai. Nya 10 tahun sudah nang mumayyiz tadi, mumayyiz ti napa? Bisa makan sorang, bisa minum sorang, bisa behera mabasuh sorang, bakamih basuh sorang, mumayyiz ngarannya. Mulai 7 tahun tu dilajari ini nih. 10 tahun kada jua sembahyang, pukul. Nah, kanapa? Karena meninggalkan sembahyang tunai. Pukul bila inya kada mangqadha, nah, puasa. Atau meninggalkan satu syarat daripada sekalian syaratnya, atau meninggalkan nang lain daripada itu, daripada segala amal syariat yang zahir, atau atas memperbuat suatu daripada segala nang diharamkan. Mencuntan inya, pukul. Kemahir kena, mun ampun abah nang dicuntan kada papa, ampun mama dicuntan kada papa, tapi mun sudah kawadah urang, jadi masalah ikam. Nah, jadi efek menjerai. Nah, abah kada katuju kaya ini tangan. Mana tangan nang becucuntan? Nih. Puk. Inya mun sudah terbiasa wadah kuitannya bejujuhut, nang kada sing padahan nih, sing ambil di lemari kuitan, sing ambil di dompet kuitan, sing ambil di tas kuitan, ganal nih jadi panculung manusia kaya ini kena. Amun kada ditarbiyah, didiklah mulainya halus. Makan, kita urang bahari ja, guru ingat banar, kami makan tuh bahari baimbai wan kuitan. Nah, kuitan tuh, angkat tangan jar sidin, berdoa, basuh tangan. Top, ada nang maambil iwak lawan tangan kiri, sudah am wancuh sidin. Top. Makan lawan tangan kanan jar sidin. Nabi tu sidin makan lawan tangan kanan. Nang beseserakahan tu dilihati sidin. Nah, urang bahari banyak bisi anak, nah, tapi parkara mandidik nomor satu. Kita wahini kada tapi banyak bisi anak, kada kawa mendidik. Mun kadang kada kawa jua, antar solusi nang paling anu ka mana? Ka pasantren. Tu paling efektif sudah. Kita hanya maingati aja lagi. Tu guru-gurunya melajari situ. Sembahyang dilajari, baudu dilajari. Amunnya sekolahakan SMP, SMA, dilajari gurunya bahitung duit. Kadanya kada bagus pang, bagus aja. Cuma minim pendidikan nang wajib nini nah lawan kuitan lawan anak tu minim banar ada. Karena kesibukan orang tuanya sehingga kalupaan akan kewajiban ini. Nah, supaya jangan anak ini berjalan waktu inya kada tahu, maka titip aja sudah. Hah? Mulai SD titip. Biar aja balapah ikam maantar ka sini ka sana, jauh kalu toh. Tapi manfaatnya insya Allah barkatnya kalihatan aja. Hah. Mau kada bayar jua itu deh. Hah? Tapi inya dapat pendidikan dari guru-gurunya. Cara mandi, cara baudu, cara sembahyang, cara membacaannya, doa-doanya. Hah? Mun kita kira-kira, nah. Karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Suruhkan oleh kamu akan segala anak kamu dengan mengerjakan sembahyang." Padahal mereka, "Muru auladakum bisalah." Nah, suruh anakmu sembahyang padahal mereka berumur 7 tahun. "Wadribuhum alaiha," dan pukul mereka, palu mereka. Nah, karena meninggalkan Nah, sembahyang. Nah. Padahal mereka berumur sudah 10 tahun, dan ceraikan oleh kamu antara mereka pada tempat ketiduran mereka. Dan dikiaskan dengan sembahyang itu puasa dan lainnya. Jangan sembahyang aja, puasa kada disuruh. Artinya apa aja nang kewajibannya itu lah kiasnya daripada sembahyang ini. Kata Imam Ajra'i, sahaya yang kecil yang mumayyiz, apabila tiada diketahui Islamnya, tiada disuruhkan ia dengan mengerjakan sembahyang, karena diihtimalkan keadaannya itu kafir, dan tiada ditegahkan ia daripadanya karena tiada diyakinkan kafirnya. Intaha. Kata Syekh Ramli di dalam kitab Nihayah, yaitu yang sahih, dan kata Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfah, yang aujuh sunnah menyuruhkan dia dengan sembahyang supaya jinak ia akan dia kemudian daripada baliknya. Dan ihtimal kafirnya itu hanya saja menegahkan ia akan wajib jua, tiadakan sunnah. Bermula tiada gugur wajib menyuruh dan memalu atas segala wali akan kanak-kanak itu, melainkan apabila balik ia padahal ia rasyid, cerdas. Bermula upah mengajari dia akan nang tersebut itu, dan upah mengajari Quran dan segala adab dikeluarkan ia daripada hartanya, jika ada baginya hartanya. Dan jika tiada ada baginya harta, maka atas bapaknya. Dan jika terka atas ia sekalipun, kemudian maka atas ibunya. Dan jika teratas sekalipun. Jadi upah malajariakan nih anak nih, tu wajib abahnya mangaluari. Kada, kainya di jihat abahnya, tarus ka atas, kada, umanya. Nah, sampai ka jihat urang tua daripada umanya, tarus ka atas. Bermula makna wajib upah itu pada hartanya seperti zakatnya dan nafkah nang dibelanjainya dan badal barang nang diletakkannya, yaitu tetapnya pada zimahnya, dan wajib mengeluarkan dia atas walinya, maka jika kekal ia hingga baliknya, dan jika napa, talub hartanya sekalipun, wajib atasnya mengeluarkan dia. Bermula telah menyebutkan Syekh Sam'ani pada istri nang kecil yang ada baginya ibu dan bapak, bahwasanya wajib menyuruh dan memalu itu atas ibu bapaknya jua. Kemudian jika tiada keduanya, maka atas suaminya. Intaha. Maka daripada perkataan Syekh Sam'ani bahwasanya wajib atas suami menyuruhkan istrinya nang kecil dengan mengerjakan sembahyang, dan wajib atasnya memalu dia atas meninggalkan dia jika tiada ada baginya ibu bapak. Nih, laki itu bila bisi bini kada boleh kada menyuruh bininya sembahyang. Bila inya kada sembahyang, pukul. Sudah jua kada intat-intat, empihan. Tu guru bahari melajari, abah guru sombong, guru ingat bang nah. Nah, kalau ikam jar sidin babini, binimu kada sembahyang, empihi. Nah, sangking apa? Sangking akan menyengsarakan kita kaina di akhirat munnya ni kada sembahyang. Mun manyamani si Anang nitu haja tapi sembahyang kada. Ikam jar sidin di sini aja nih pina nyamannya. Kena jadi ulun mati tahu tu kena ikam. Nang diperintahkan Allah nih nah. Adapun jika istrinya itu balik atau baginya ibu bapaknya, maka kada wajib atasnya nang demikian itu. Dan yang tersebut di dalam fatwa Ibnu Al-Baraji bahwasanya wajib atas suami menyuruhkan istrinya dengan mengerjakan sembahyang dan wajib atasnya memukul atas meninggalkan dia. Kalau parkara muntung kada wajib masih mukul. Bungul tambuk. Nyambati laki ini, kurang ajar ikam nini, kada papa masih. Tapi bila pacang kada sembahyang, sakali suruh, dua kali suruh, pauk. Boleh mukul. Karena ini aku marah bukan karena nafsuku, bukan atas kepribadianku. Aku marah karena ikam meninggalkan kewajiban ikam lawan Allah. Sedangkan ikam tanggung jawab aku. Aku kada handak lah, sebab ikam kena aku dapat siksa. Oh, kada bisa aja sekarang ada napa? Ada undang-undang kada kekerasan di dalam rumah tangga. Indah hal seperti itu sudah. Tapi mukulnya nang kaya apa? Mukul sayang. Waduh nang, bah nang ini betinju ngarannya. Pukul tarbiyah, pukul mendidik. Kalau sudah kada jua, amun kita kaya ini nah, kita ni beseberangan pang nah. Aku kada handak jadi petaka kina lawan aku, ikam pun kada handak jua merasa terkekang dengan aku. Ayo kita datang baik, keluar dengan baik. Kita asalnya datang bagus, ikam nini lagi handak kawin lawan aku semalam pina salehah banar, pina penyambahyang banar, tarawih kada batinggalan lagi bapacaran semalam. Saban hari tulak aja tarawih. Ujarku saleh banar ini, subuh dah tulak tarus sembahyang subuh berjamaah. Nah, lagi kita bajalan ka anu kada talapas tarus mukana, penyambahyang banar, rupanya ikam ni handak maambil simpati aku supaya menjadi laki ikam. Lalu aku maambil ikam bini. Ha, imbah bajalan 3 bulan katahuan ikam nini. Bajalan satahun katahuan balangnya. Kada basambahyangan kaya ini, aku ampun maaf kada kawa nah maharagu ikam. Pacang jadi sangsara kena aku di akhirat. Nah, amun kita baranai, selama kita baranai, dusa aja tarus. Biar kita ahli puasa, ahli sembahyang, ha? Dibayarnya tuh kena kita ka naraka. Siapa nang mambayar? Binimu nang nyawa lihatakan kada sembahyang teh, ini nang mambayar kita ka naraka. Ujar si bini, "Ya Allah, ulun kada sembahyang, laki ulun kada nyuruh. Laki ulun kada nyuruh, nyamannya pang masuk surga. Maka ulun tanggungan inya. Sedangkan inya waktu di dunia bisa mahagar ulun aja, sembahyang kah ulun kada kah, inya kada peduli. Nah, sekarang ulun minta keadilan pian, ya Allah. Mun ulun pian buat ka dalam neraka, tarik jua laki ulun nang saleh ini masukkan ka neraka." Anak itu jua kena bisa manarik kuitan masuk neraka. Maka zahirnya wajib atas suaminya nang demikian, sama ada istri itu balik atau belum balik. Maka zahir ibarat Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfah mengiktimadkan ia akan nang di dalam Fatawa Ibnu Al-Barazi, karena bahwasanya nang demikian itu jumlah daripada menyuruhkan dengan berbuat nang ma'ruf dan menegahkan daripada nang mungkar. Bersalahan bagi Syekh Ramli di dalam kitab Nihayah. Dan tiada qada atas orang gila atau nang mabuk apabila sembuh ia daripadanya, jika tiada ia dengan ta'addinya, dan tiada ia di dalam masa riddah, dan tiada ia di dalam masa mabuk atau pitam dengan ta'addi. Nah, adapun ada gilanya atau pitamnya atau mabuknya itu dengan inya sangaja, wajiblah atasnya qada. Nya minum khamar basangaja jua. Kan urang nang mabuk, urang nang gila kada inya sangaja, nah, itu kada wajib inya mangqadha bahyangnya. Kada disangaja tahu ai, tiba-tiba tacium asap mauk, mabuk saharian kada kawa apa-apa, mabuk kada sadar lagi. Tu pitam inya kan, mabuk hilang akalnya. Tapi mun mabuk minuman khamar, yang tayuk, atau malimpok, utun di pinggir jalan, sadar inya, wajib mangqadha sembahyang. Adapun jika ada gilanya tadi atau pitamnya atau mabuknya tadi dengan ta'addinya, wajiblah atas qadha. Dan demikianlah jika ada di dalam masa riddah seperti bahwa murtad ia, kemudian maka gila atau pitam atau mabuk ia dengan tiada ta'adi, wajib atasnya mengqadha sembahyang dalam masa gila atau masa pitam atau masa mabuk nang hasil ia di dalam masa riddah itu. Dan demikian lagi jika ada ia di dalam masa pitam atau masa mabuk dengan ta'adi, seperti bahwa pitam ia atau mabuk ia dengan ta'adi, kemudian maka gila ia atau pitam ia atau mabuk ia dengan tiada wajib atasnya mengqadha sembahyang dalam masa gila atau masa pitam atau masa mabuk nang hasil di dalam masa pitam atau masa mabuk dengan ta'adi, tiada di masanya nang hasil kemudian daripadanya, maka yaitu bersalahan dengan masa gila orang nang murtad. Karena bahwasanya orang yang gila di dalam murtadnya, murtad ia di dalam gilanya pada hukum, dan orang gila di dalam mabuknya, tiada mabuk di dalam senantiasa gilanya. Karena bahwasanya mabuk itu ada baginya kesudahan yang berhenti ia, dan hilang ia padanya, bersalahan dengan murtad, tiada baginya kesudahan yang berhenti ia padanya, melainkan dengan Islam. Yalah, urang murtad tu kada ampih kecuali inya baislam. Biar inya gila di dalam waktu murtadnya tadi, tatap wajib mangqadha sembahyangnya. Kalau urang mabuk biasanya bisa ampih ja. Nah, tapi kalau inya murtad, imbah murtad gila, saapainya masa inya nang maampih, menjatuhakan tadi, nang kada maanuakan inya sembahyang tu kamurtatan itu tadi. Nah, maka dia, nah, maka tiada diperoleh Islam pada ketika itu. Ma bermula zahir kalam fuqaha seperti nasr itu, bahwasanya pitam dan menerima, wallahu alam. Sedikit lagi nah lah. Lah, pitam itu menerima ia akan kedatangan pitam nang lain, dan demikian lagi mabuk bersalahan dengan gila, dan bahwasanya dapat memayyizkan yang pertama kemudian daripada datang nang kedua atasnya. Karena bahwasanya pitam itu suatu penyakit, dan segala tabib, nah, yang mahir ada bagi mereka itu pengetahuan, dan memayyizkan setengah daripada segala baginya daripada setengahnya nang lain, bersalahan dengan gila, dan sunnah qadha bagi nang gila dan nang pitam dan mabuk. Jadi urang nang bakas gila, nang bakas pitam, nang bakas mabuk, ini sunnah mangqadha. Sunnah, asal urang ini masih Islam. Mun urang tadi murtad, imbah murtad kada lawas seminggu gila am. Nah, ini wajibnya mangqadha di masa gilanya tadi sembahyangnya. Nah, kaya itu aja simpulnya. Nah, tapi orang nang tadi di masa mabuk, di masa gila, di masa pitam tadi, nang orang tadi Islam, mbah sadar inya, sunnah mangqadha sembahyangnya nang tatinggal. Apabila inya gawi, inya dapat pahala ngarannya. Nah, dan nang tersebut kemudian, dan tiada qadha atas perempuan yang haid atau yang nifas apabila suci daripadanya, dan jikalau ada ia di dalam riddah sekalipun, dan haram atasnya mengqadha dia. Inilah nang tersebut di dalam Tuhfah. Dan nang tersebut di dalam Majmu' makruh baginya mengqadha ia. Jadi mengqadha sembahyang tu di dalam kitab, nah, kitab napa? Dalam Majmu' tu lah makruh. Amun di dalam kitab Nihayat Tuhfah, nah, haram. Nah, haram mangqadha sembahyang urang nang haid atau nifas tadi. Syahdan, wallahu alam bissawab. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Dosa suami kami, ya Allah. Anak cucu kami, ya Allah. Sahabat-sahabat kami, ya Allah. Jiran-jiran kami, ya Allah. Tetangga-tetangga kami, ya Allah, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat, di dalam beristighfar, di dalam berzikir, dalam beramal ibadah kepada-Mu, dalam bersalawat kepada Nabi-Mu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami, ya Allah, dalam keadaan husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tahalal minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia dan akhirat. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.